Meşarî'ê taqwîr de dîroke li heq û niha em dibê wela sedsal hatiye û sedsalê dîtirkê wê guhartinê çêbê û xerîta wê werê xeyrandin û ev tiştê ku em niha behsa wê nakin jî nefsa vê merha gelekî carna jê muklif in û hene ê ku wa esasen xîta serê rakiribê û hene ê ê ku hatibê serbandin û hene ê ku di înterneta reş de kuşkarê bi çê kiriye û nema dihtin kurd heta welew piştî fetrekê şuûr qewmî cem wanekê zêde bû di hundir wê dewletê ku tê de ê merkezî em karin bihêlin no dewletê merkezî gelekî muhawere kir bi Amerîkiya û Îsraîliya wana wexta dît dama wînakê hinekî kirin di riya şahra dijî Ebdulkerîm Qasim û dûvra dûrî jî Ehmed Hesen El Bekir û Sedam anîne ser hukum û hima Mela Mustafa li vê derê xilas bû cem Amerîkiya wana. Behsa vî mewduî taban weke me gotî no ev mewdua gelekî muhim e bi Sûrî ve girêdaye ne bi Şerq el-Furat tenê ve ne bi Sûrî ve jî girêdaye çima ino niha îslamî zêde bibin di wê derê de û teng bibê taban wê li Rûsa li wir teng bê wexta li Rûsa li wê derê teng bû Rûs wê muşkileke wayê pirsgirêka gelek mezin li Sûrî çêbê taban Nbûbekî nifit hebû meşrû di neqebêna kê de bû di neqebêna Neycîrya û Cezair de. Ji bo ku werê Ewropa û Gaza Efrîqî jî ji wêna ser wê Nbûba henekê werê ser wê boriyê werê Cezar û ji Cezar werê Ewropa. Taban em hemû zanin jî ino Cezar helîfeke gelek mezin ji Rûsa re ye û dijî Fransiya ye û dijî heta bi Amerîkiya wana re ye. Ji ber wilo me behsa Cezar jî kir di wê di wa di wa heleqa wana de ino meşrû wê gihê heta bi aliyê Cezar wana xisûsen Mintiqet el-Qebail Ew yê mintiqa Cebelî di Cezair de dibêjinê de Mintiqet el-Qebail. Ew jî herka Ixwan Muslimîn û Daişî û ewnakî gelek gelek neşitin û qewînin tê de. Bes kengî wê wanakê failênin em nizanin belkî fitreke nêzîk ew jî xuya bike. Ala kule nav mewduakî dî ye. Bes ez dixwazim niha mewduakî gelekî muhim vekim. Mezên em ê tiştekî bêjim gelek gelek muhim be. Û di vê derê de ez ê behsa wesaiqê muserreb, wesaiqê muserreb ê ku muxabaratê Amerîkî û Brîtanî û xisûsen ê muteliq bil qediya Kurdî. Taban wesaiq bi dehê hezaran e ê mewqiê Wikileaks derxist û gelek jê jî ê ku bi xwe muxabarata jî weke dibêjin keşif kir. Ê wa bi xwe keşif kir yanî jê re dibêjin انه çi navê yonekî bi îngilîzî min ji bîra kir انه الوثائق المرفوع عنها الحظر تقريبا نوعا ما ew jî derdixin yanî piştî fetreke dirêj. Taban min di nava wesaqa gelekî de geleke taban geraha خصوصا هي متعلق بالقضية الكردية ji bo ez fêm bikim vanakî çilo li me dimeyzand. Yani mesela wesîqek heye 1969 1969 wesîqeke CIA heye ewna refa kirin hecib serî derxistin bes ne kamil taban tedî hinekî jê diveşêrin. Tiştekî dîdî heye jî mihokarê wesaqa bênê ji înterneta reş. Ez navê wênakî nabêjim ji ber ku memnûa miho navê wênakî li vê derê jî bê. Înterneta reş çilo ye meyzêne ev înterneta ku niha em îstimal dikin TikTok û Facebook û mewaqi û metaim û şerîkat û hemû tiştî teqrîben na dernakevê ji sê heta çar bilmiyê ji înterneta heqîqî. Ji înterneta heqîqî dernakevê. Yani hemû vî înterneta hûn dibînin niha haliyen ne sê serê sediyê an çar serê sediyê ji înterneta heqîqî. Fed înterneta reş de gelek mewaqa hene. Mewaqa hene û wesaqê muxaberatî difiroşin. Yani mesela tê ji wara bêjê mesela ez wesaqê muxaberatî ji muxaberatê Amerîkî divim an ji Brîtanî nava nekitibên biraya zî nava nava wê nake nekitibên. Wesaqê Brîtanî an Amerîkî û ewna difiroşin. Taban gelek ji wesaqê Kurdî yê tedawî dike û ewna ne wilqasî biha ne. Belkî erê biha bin li gorî adî yanî 200 dolar, 300 dolar, 400 dolar, 500 dolar ji ber ku ne ew ehmiya wa gelekî heye. Bes wesaiqin hene gelekî mesela muteliqa bi Tirkiyê, muteliqa bi Îranê ew heqê wan e kî hezarê dolarat e. Bi rastî jî îmkaniyet nînin ku ez hemûkî bidime hevdu bes hêdî hêdî tiştna em ji Wikilî ê arşîfa Wikileaks ya kevn tadî ew arşîf jî nemaye ser înternetê wê nakê em derdixin û tiştna mesela ê ku muxaberatê duwelî bi xwe keşif dike yanî derdixê wana wesaiqa wana wesîqeke hebû gelekî muhim bû. Taban min dihoj Kurdis in 1959 ev wesîqa heme lilgaye Brîtanî bû. Pê tê şerh dikê ji muxaberatê ji muxaberatê Amerîkî re şerh dikê ino wedayê Kurda çawa ye. Yanî meyzêna em ê piştekî paş de vegerin. Ewla meşarî'ê qewmî hatine derxistin. Meşarî'ê qewmî tedî weke niha ku niha em dibê wela 100 sal hatiye û 100 salê dîtirkê wê guhartinê çêbê û xerîta wê werê xeyrandin û ev tiştê ku em niha behsa wê nakê dikin. Nefsa vê merhela di qerna 19 de hebû. Di qerna 19 de merhela tehîa wê ne. Vêce meselê çilo bû yanî meselen dewletê qewmî hazir dikirin piştî dewleta Osmanî wê bikevî. Taban em hemû jî zanin ewwel merre car ku mefhûmê qewmiyê hate mantiqê hemûkî ser destê Nabilyon bû. Ser destê Nabilyon wexta anî Misir û ewel tab'a neziland û mefhûmên qewmiyê di nav ereba wanekê de bela kir. Taban gelekî serê şixulîn gelek sal xwarin heta guha giha merhela kengî berî herba alemiya yekem. Giha wê merhelê û tedî pişt berî wênekê me herekatê ereba derketin, herekatê qewmî. Weke meselen Butros el-Bustanî, Zehawî gelek derketin ê ku navê wanekê li Ereb el-Ehrar dijî Osmaniya wana û tedî exlebê wanekê jî Cemal Başa wana ew hemû şeşê eyarê de îdam kir. Di vî wextê henakê de muzekeratê muxaberatê Amerîkî û Brîtanî ê Brîtanî hebûn, ê Amerîkî nebûn, bes ev nekê hemû jî dû dovre da Amerîka yanî. Di wesaîqê wa de çi dibêjê? Dibêjê te Kurd miletekî qewmî hê negihayê te. Kurd miletekî hê qewmî negihayê te. Û îtîmad nabê ser Kurda ku Kurd bibine dewlet ji ber ku Kurd bil esas eşîre ne. Û gelek ji wanakê zimanê wanakê cida ye ji hevdu. Ferûhekî ku hemûka bi hevdu ve girêdê û em bikine qewmî ji bo ku bibine dewlet nabî. Ev tiştê hena nabê ji binî jî. Em ê îtîmadê ser ereba kin û tedî tirk jî di wî wextê henakê de mefhûmê qewmiya tirkî derketibû. Heta di hundir wê dewleta Osmanî de di riya Îtîhad û Tereqî, di riya Cemiyet Tirkiye el Fetat û ew cemiyatê ku rekizandine gelekî ser qewmiya tirkî ji dêla dewleta Osmanî di wî wextê ku derketî. Di wî wextî de jî Faris qewmiyeta Farisî jî bi qewet bûbû derxist derketibû ewna û miletê Faris jî teqrîben hemû jî têgihiştî bû gihabû merhela ku mesela qewmî bûbû yanî di asta bilind de cemê. Hemû şûbê Şerq el Ewsat teqrîben wilo. Te dît Ereb gelekî pêşketî bûn ji vî alî ve. Tu bêjî tu nebêjî wilo ye. Rabû çi kirin? Çûn Şerîf Hisên îxtiyar kirin. Neçûn ê qewmiyê erebê dîtirkê îxtiyar nekirin na. Çûn Şerîfê Hisên dîtin ino qismek ji ereba bi qewmiya xwe ve girêdayî ye bes dîse jî ji aliyê dîn ve naxwazin wilo gelekî dijî dewleta Osmanî bikin. Rabû çi kirin? Çûn Şerîf Hisên anîn. Çima Şerîf Hisên anîn kî zanê? Şerîf Hisên bi îtîbar ji Ahlilbeyt e. Ino evna wê temsîla ereba kê û ji Ahlilbeyt e fe vê mesela dînî cem ereba wana kê wê hinekî werê şikandin. Ino yek ji Ahlilbeyt rabûye û ji viyê Ahlilbeyt evna karê meselen bêhtir ji mesela îslamiyetê cem ereba wana kê bişkêne ji ber ku erebê wê Ahlilbeyt e şerîf e min el eşraf e em ê dûv wî nake çin dewleta Osmanî jî yanî wê dev jê berdin ona. Bilfe'l xuta gelekî hate hepkandin û Lawrence çû Hicazê wî wextê hana û kar kir bi Şerîf el-Husên re û haziriya şoreşa ku li ser Osmaniye çê bikin û we'd dane Şerîf el-Husên ino dewletê Ereba kamil ji ewla wê neke heta talî wa ew ê bê milkê wan. Taban Brîtanya ev jî bi cih neanî di wî wextî de. Ka wedayê me yê Kurda di wî wextî de til wesaqê wanakê dimeyzênê ê ku warakê. Dewletê xwe re şiyandin xisûsen muxaberatê Brîtanî û Fransî. Taban niha werîsê wan ke Amerîkî vê niha wesaqê Amerîkî ya jî bênim ser esasê wê nakê meşîn. Niha dimeşîn ewna. Gotin ku Kurd îbara an eşair ne miletekî bi hevdû ve girêdayî ye û Kurd netewî negaye wanakê nizanin netewî çi ye. Wela a wanakê bêhtir ji eşairê wa re ye. Û Kurd Bil esas zimanê wana kê taban hesab wana ye ha. Zimanê wan ne yek e. Yanî zimanê wan lehecat in û zehmetbûn heye heta ku ev lehecatê wana kê ji hevdû fêm bikin wewna. Feşoxilê ku em ser kurda bikin û em hisekî netewî tê de çêkin wewna kê gelekî zehmet e. Li gorî nezra wan ha. Te fêm kir ji min? Fe em ê çima kurda kine dewlet? Çima em ê kurda kine dewlet? Na, em nakine dewlet rona bes em ê kiline kurd û ber parçe bibin ji bo wî bibine awamil daxt ser wa dewletê ku di hundiroyê wê de fil musteqbel. Û fi'len xota wilo çû û hemû dewlet çêbûn û parçe kirin ew jî dewlet û navê wan nakê kirine Sûrî û Iraq û Tirkî û Îran û xeyrî wê û xeyrî wê nakê û me ino meselen çima ew dewlet hemû nebûne yek yanî meselen çima Iraq û Sûrî û Lubnan û ew na hemû yek ne yek bûn û hemû jî bil esas ereb in ew na gona bila parçe bin ji bo sihûleta seyterê serê di musteqbel de fe dûvra tewsiyatê Sykes Pîko wana derketin. Û ew dewlet piştî ku seytara serê kirin hemû qesimandin wana. Bes Turk Kurd ne ti huseta wana kê tê de nebû. Ti huseta Kurda di vê meselê de nebû. Teyb niha wexta tu çê wesaqê Wikileaks ê muxaberatê ê muserreb. Weke min ji we re got yanî ez gelek wesaqa jê carna dikirim heqîqeten. Bes yanî teban turuqê me jî hene û keza hene ki heta em zanibin ev wesîqê hene ki serî 100% heqîqî ne wele ne heqîqî ne dikirin û ewna li gorî wê nake bija lê dimeyzênim ke Kurd yanî li vê derê teban melayînê wesaqan e ser dewleta hemû wan e Îran û Tirkî û Iraq û Sûrî û keza û Lubnan û madî û hadir û keza ev hemû jê wina bes ê weke min yanî meselen li gorî Tiştek dî ku çê dike carna jî wesîqeke ser kurdan jî hebe wana kes îhtîmamê didimê de ka ew em bikirin em dikirin jî yani min got ew gelekî carna jê muklif in û hene ê ku wa esasen xîta serê rakiribê û hene ê ê ku hatibê serbandin û hene ê ku di înterneta reş de ku dikarê bikirî. Taban ehad el wesaqê gelekî muhim Ê ku xîta serê rakirina hûn ê karin bibînin bi hesanî jî bes belkî ne kamil. Ew wesîqa 1959 û ya ku berî sewra Mela Mustafa bû teqrîben yanî em karin bêjin berî sewra Mela Mustafa bû û çi tewsiya derket ji CIA ya Amerîkî Taban li vê derê Amerîka bû werîsê Brîtanya di vê wextî de. Û çi di wê wesîqê de heye ev tiştine gelek gelek muhim in û giring in. Ewil jî careke dîtir kê wesîqa dibê me dîraseke nû çêkir. Ser esasê dîrasa berî 1900 ser esasê wê ne. Em meyzênin ka werdê wed'ê Kurda tewirî, ka bûne meselen miletekî bêhtir bi netewiya xwe ve girêdayî, çi qasî em karin ji wanakê feyde bikin fil musteqbel, tewsiya 1959 ya CIA ya Amerîkî dîsa nefsa wê teqrîben weke muşabeh mexabin ya ji beriya 1900 ya muxaberatê Brîtanî dayî Amerîka derxist. Taban li vê derê Em ke Kurd lê dimeyzênin, ke Kurd em lê dimeyzênin û em dixwênin ji bo ku em zanibin ev na çi ji me dixwazin bi debt û çima meselen wilo wed'ê me wilo lê hat heta ji fêhm bikê û dikaribê vêca tewsiyata derxê ji welatê Kurd re, miletê Kurd re û ji serokê partiyê Kurda re ji wana re ji bo hûn zanibin mesele çi ye û ne. Taban di nefsa wê de mesela teqrîrê muxaberatî taban ferq in ji teqrîrê sahafê wan e. Ez ê piçkekî ji we re serê wilo xwênim me hinek wilo çêkiribû û dûv re ez ê wesîqeke dîtirkê ji we re derxim ya 1969 ye wexta Mela Mistefa murasela Amerîka dikir. Taban ew jî wesîqa nehatiye keşfandin ew na bes mewcûd e di Wikileaks de. Di Wikileaks de mewcûd e û ê dibêje wela Mela Mustafa meselen bi aliyê Îtîhad Sovyetî wana kê bûne ew tişaşî gelekî ji ber ku Mela Mustafa murasela Amerîkîya kir û murasela Îsraîlîya kir û 69 de zaten çû Îsraîl jî û muhawele kir gelekî ino bikevê xeta Amerîka de di wî wextî de. Ne xeta Rûsa wana da bes pê re nazabitî ji ber ku teqrîra 1959 ya ku CIA derxistî di wî wextî de alîkariya wî nake nedikir mixabin. Ala kullin el-xelfiye tarîxiye we siyasiye. Taban li vê derê ez gelek tiştê مهم تي ده أنا خوينم بس أزيد تشناولو عام 1999 كما موضح في الوثيقة التي تم الكشف عنها من قبل وكالة الاستخبارات الأمريكية CIA. الخلفية التاريخية والسياسية في جزء دراسية طبعا. الأكراد مجموعة عرقية، الأكراد هم من أكبر الجماعات العرقية في العالم بدون دولة خاصة، بدون دولة خاصة بهم، يعيشون في مناطق غنية بالموارد تمتد عبر أربع أجزاء دول هي العراق وتركيا وإيران وسوريا. التحرك القومي في منتصف القرن العشرين كان هناك شعور متزايد بين الأكراد بضرورة تحقيق حقوقهم القومية، مما أدى إلى تشكيل حركات سياسية تطالب بالحكم الذاتي. الوضع في العراق، الثورة العراقية عام 1958 بعد الإطاحة بالملكية في العراق تم تشكيل حكومة جديدة أيدت بعض الحركات الكردية، ومع ذلك لم تكن الحكومة الجديدة قادرة على التعامل بشكل فعال مع المطالب الكردية، مما أدى إلى توترات وصراعات عنيفة. التحركات الكردية كانت هناك بروز لأحزاب بارزة مثل الحزب الديمقراطي الكردستاني الذي قاده ملا مصطفى البرزاني والذي سعى للحصول على حكم ذاتي كردي. التقارير الاستخباراتية، التقييمات الأمريكية، وثائق CIA من تلك الفترة تعكس قلق الولايات المتحدة بشأن الاستقرار في المنطقة وتأثير أي توترات كردية على السياسة الأمريكية في الشرق الأوسط. التحليل السياسي، تشمل الوثائق تحليلا حول القوى الإقليمية مثل الاتحاد السوفيتي وكيف يمكن أن تستفيد من أي عدم استقرار ناجم عن التوترات الكردية. التأثير الجيوسياسي، النفط والموارد، كانت المنطقة الكردية غنية بالموارد الطبيعية وبالأخص النفط، مما جعل مركز اهتمام للقوى الكبرى. إيران وتركيا الدول المجاورة للأكراد كانت لها مصلحة خاصة فيما يتعلق بالحركات الكردية، حيث كانت تخشى من أن تؤدي إلى استقلال أو حكم ذاتي كردي إلى دعم حركات مماثلة في أراضيها. استنتاجات عامة، الصراع على السلطة، يمكن أن تعتبر الوثائق بمثابة وثيقة للصراع على القوى في الشرق الأوسط، حيث استخدمت مختلف الجهاد الأكراد كأداة لتحقيق مصالحها. يعني الكرد استعمال كرن بس جبوي مصالح اخوة نجبوي ويناك بكنا دولة، يعني شورشك راد كرن، شورشك بلند آلي ويت كرن، شورشك زعيفت كرن، كيم دي كرن، واختاد ديتن انه اهداف اخو حقان او شورش دمران دنجاركتي. مثال جمهورية مهابات، مثال شورش الله مصطفى، مثال يا شيخ رضا هزار ونحصدو سهو حفت، مثال ثورة الشيخ سعيد. أو حموشي ضغط للتركا بيتكرن، وضغط العراقية بيتكرن، وضغط الإيرانية جي بيكرن، وده نفس الوقت ده طمر عندن وقتها أهدافي خو بي حقق عندن، بي حقق عندن أهدافي خو. طيب الإرث التاريخي، الأحداث والخلافات في عام 1959 تركت آثارا عميقة على مستقبل الأكراد في المنطقة. خلافاتي هزار ونحصد وبينجه ونه هشت وكرد جلقي شبر زبن جلق جلق تمنكي جلقي ما الزندان. ولا تزال مواضيع الحكم الذاتي والنزاعات قائمة حتى اليوم. يعني حتى نهاجي مزينا كرد بتشد فكرن بحكم ذاتي تفكرن بدولة القومي نافكر وفنا مصيبتك مظنة حقيقة، لأنه أو التقرير إذا تشد بيجن بيجتك كرد دولة قومي نافن حكم ذاتي واناك يدفن واتشتولو دفن. إيه أمنا خوازن دولتين مركزي إيكو حليفة مبن زعيف مبن حكم ذاتي كردا وفنكر دولتي حليفة ما إيكو مثلا وكا تركي واتحاد سوفيتي هي حليفة وياونا ناخوازن إنه أو دولتي هناك بحكم ذاتي أو فاتشتي هناك دولتي وهي مركزية أساسي زعيف ببن. عراق أكبر حليف بوش أمريكا، إيران شاه وأوناد وقت دا رضا البهلوي هنا حليفة كما الظن بوش أمريكا وبريطانيا ونارا ناخوازن في دولتي هناك الزعيف بنش بركو واجهة وهناك دجي اتحاد سوفيتي دوي وقت دا. فوقتها أو دولة ببنا فدرالي أن ببنا حكم ذاتي دورة حكومتها مركزيات تيدا، حكومتها مركزيات تيدا زعيف دبي نا أمي واستعمالكن يعني عينا وثيقة ولو دبيجي نا أمي واستعمالكن بجنا ما بعربي تخوين ما زي كردي بيجم تشيترا أمي واناك استعمالكن كضغط سر أي حكومتك جواي حلفاء ما يكو بحاولين يكو خوش بنشنجي ما درخي وأم نبني يك أف 4 سال درت كفم. Û ez ban dikim bi yekîtiya miletê Kurd. Çima ez ban dikim bi yekîtiya miletê Kurd? Ji ber ku ez va wesa qet xwînim. Ji ber ku beriya wênakê beriya 10 sala û 15 sala va tişta ez dixwînim ewna û ez dibênim ku muxaberatê dinyayê çi ser me dinivîsin. Dibêje te Kurd miletê Kurd ne yek in. Û miletê Kurd musaeda me nakin ku wexta ne yek bin. Û miletê Kurd zimanê wî gelek in. Û hemû eşîre ne. Û eşîre nakokî di neqebêna wanakê de gelekî hene. Yanî em vanakê bikine dewlet em ê gelekî bi wan re teab in. Û wê serê me gelekî bi wan re êşê. Fe çima em ê miletekî weke va miletê Kurd em ê kine dewlet? Na em ê wa hêlne bin dest bin dewletê dî Tirkê de ji bo ku ew dewletê dî Tirkê kengî xwe bilivênin dijî me di wî wextî de em karin Kurda dijî wanakê bi herkên û xwe biedibîn. Fe em bûne çi? Em bûne kerta daxtey. Em nebûne ka xwedî heq weke wan e. Û ev ne pirsgirêkeke gelek gelek mezin e. Taban di wesîqa 1969 de çi dibêjê te? Dibêje te Mela Mistefa gelekî muhawele kir ino bi Amerîkî re tewasul bike di wî wextê hanakî de. Lakin zurûfê ku di wî wextî de taban niha vêca dirasa min ha. Wesîqa haya nabêjê te weke niha vî ez gotinê dibêjim ez ê bêjim vî gotinê ez ê vêca wesîqê û gotinê xwe bi hevdu re ke tehlîl dime te. Dibêjê te yanî Mela Mistefa gelekî muhawele kir bi Amerîkî re wî wextî. 1969 û çû heta bi Îsraîl wî wextî û bi wan re rûnişt û gote wan ke ez musteid im bes alîkariyê bidine min ku ez hikûmzatî bistênim di Iraqê de wewne. Mosîqa Amerîkî çi dibêjê te? Dibêjê te li hikûma Iraqê di wî wextî de helîfê me bû. Helîfê me ye. Em tewsiyatê vê cem û xebarat wana na em de'mê nas nedinê de ji ber ku em naxwazin eyê medxel ji Îtîhad Sovyetê re musteqbelen ji bo di Iraqê de çêbibî. Fe heger me Iraq parçe kir an me Iraq kire hikûmzatî fe dewleta merkezî ya Iraqê di vê halê de zeîf dibê. Û wexta dewleta merkezî ya di Iraqê di vê hala hinakê de zeîf bû û neşata Hizbi Şûî li Îranî gelekî qewîn bûye. Yanî musteqbelen îhtîmale karibê Hizbi Şûî li Îranî înqîlabekê di hundirûyê Îranê de çêkê dijî Şah. Di vî wext di vî wextî de divê me hikûmeteke dî ya dijminê wêna ke ya helîfê me Iraq gelekî qewîn hebê ber sînorê wêna. Fe ku em Iraqê jî wilo zeîf bikin wewna mentiqa hemû parçe dibe û gelek jê diçe aliyê Îtîhad Sovyetî. Fe ji ber wilo tewsiya muxaberatê Amerîkî ji qiyada Amerîkî re li wî wextî re dema me şoreşa Mela Mistefa nekin. Wesîqe mewcûd e û ez karim derxim ez ê niha kilî derxim dovre ser hesabê xwe wana. Ez ê derxim bes bi îngilîzî ye. Taban li vê derê çi tê meselê? Tê meselê Ino ê ku dibê wela dewletê dinyayê Brîtanya me qesimand û keza û ewna ev gotinê wilo carna jê derdikevin. Taban gotinna ne rast e. Em sebebê parçebûna xwe ne û em sebebê ino welatê me nîne heqîqet jî. Em sebebê wê ne. Çima? Ji ber we'ya qewmî di wê wextê ku qewmiyet dihate xwestin we'ya me nebû, sifir bû. Di vê mesela ha de em hemû eşîre bûn û eşîrê me esasen şerê hevdû dikirin, ji hevdû dikuştin. Taban mefhûmê qewmiya kurdî nebû ino netewî em hemû meselen bê em nefsa netewiyê ne û em yek in û ka şêxê eşîra hemû ka bi hevdû re bicivin û meselen li wî wextî de mu'temerekî çêkin li wî wextê keza ino em hemû dawa tiştekî netewî dikirin. Herekatin derdiketin bes gelekî zeîf bûn, nekafî bûn di wî wextî de. Yanî gelek jê Yani weke heta hereka Şêx Rêza mesela ez ê vêna kima nemûne wan. Wexta derketî dext pê li ser Kemal Ataturk kirin. Dext pê li ser Kemal Ataturk kirin ku neçe aliyê Îtîhad Sovyetî wan e. Şêx Rêza xwe bi kîja alî ve girê da? Xwe bi Îtîhad Sovyetî ve girê da. Heqîqeten. Yani ino zana wî da ino were Îtîhad Sovyetî wê werê wê hinekî dama wî nakê kê dijî Tirka bi îtîbar ino Tirk diçine aliyê Amerîka û diçine aliyê Xerbê wan e. Mesela Îtîhad Sovyetî ev nakê nekir. Ji ber ku Îtîhad Sovyetî gelek carat hemû ciha de teqrîben xwe derfet dida ino ez alîkariyê zê kim ez ê bi we re sekinim û keza wina xwe dikişand. Û ev jî mel'ûb bû yanî. Heta di Mehabadê de jî teqrîben nefsa dorî hate kirin. Teyib. Meyzênilî ê ku Seytara ser Îranê kiribû Mihemed Rîda Behlewî bû û Rîda Behlewî berî wî nebû. Taban çi kirin Brîtanya? Hiştin Mihemed Behlewî înqîlabê ser bavê xwe Rîda Behlewî çêbike bes ku hukm ji destê wan nekê neçê Brîtanî. Ji ber ku Rîda Behlewî gelek xeletî kir. Teqlîda Kemal Ataturk dikir eynen çilo dike û ew nedixwest li ser Îranê jî bitebqêne wana bes pê re nazebtê ji ber ku tebîa şabê Îranê ne weka tebîa miletê Tirka bû ewna. Fedîtin ino miletê Îranê wê ser Rîda Behlewî rabê gelekî û wê şoreşa çêbê Îtîhad Sovyetî ji seytarê lê serê nekê çi kirin? Raştine Behlewî ji hukum û kurê wî nakê Mihemed el Behlewî danî. Piştî wê nakê çend salekê wewna piştî ku li Efxanistanê darbe xwarin Sovyeta hiz kirin li Îranê nefsa darbê lê vegerên û fi'len ji taliyê muxaberatê Amerîkî li gorî wesaqê wî wextî rast derketin. Ino îhtîmala înqîlabek li Îranê çêbû ku ew înqîlab li Îranê çêbû û me nikarîbû dewleteke dîtirkê qewîn hebe li ber Ber wêna Îtîhad Sovyetî wê seytarê ser Îranê kir wî wextî de. Fe Iraq hiştin. Rabûn çi kirin? Çi kirin? Sovyet hat şoreşeke di hundir wê Îranê de çêkir û biriya Hizbê Şuey. Mêzêna di 1979 de Hizbê Şuî înqîlab ser Melekiyê di Efxanistanê de çêkir û hukm îstîlam kir. Rabû Amerîka çi kir? Amerîka dama qebailê Efxanistanê kir û mucahidîna wana dijî Îtîhad Sovyetî. Fe hikûmeta Şuî an Hizbê Şuî da erdê. Da erdê. Û Îtîhad Sovyetî derket ji Efxanistanê. Wexta derket xwest bersivê di Îranê de bidê. Fe Hizbê Şuî yê Îranî herikand. Xerpê Hisehan wana mubaşereten Xumeynî nezilandin. Xumeynî mubaşereten nezilandin ji bo şo îstîlam nekin. Wana bila îslamî bin û îslamî çêtir e ku şo îstîlam bikin wana li vê derê. Ji bo Îran bimêne yek. Ji bo Îran bimêne yek parçe nebî. Taban di va meselê wilo de wexta miho tê wesaqê wana kê dixwênê miho zanê pirsgirêka me çi ye. Niha min lê dimeyzênin meşrûekî nû hatiye Şerq el Ewsat el Cedîd. Û ê behsa wî nakê dikin û wê vê parçekin û vê parçek. Bes ya te ra em ke Kurd milet careke dîtir kê muheyye in aqlê me hazir e ji wê parçebûna ku nû derkevê niha. Naam. Çku naam, çku naam. Em ne hazir in ji bin nî jî. Em ma em yek in. Niha em yek in. Niha em ne yek in. Em ji herê hevdû dikin em hemû dîsa jî. Ji dêla ku em eşayir bûn niha em bûne partî. Ma çi ferq, çi xeyrî. Çi partî û çi eşyayirî beriya niha. Ferq nekir. Rihê netewiya kurdî cem me bilind e. Em hemû dixwazin dewleta kurdî çêbê an qismek ji me dixwazê dewleta kurdî çêbê û ê dîtirkê na. Dixwazin hikûmzatiya, dixwazin tiştê dîtirkê nav ve dewleta de biayişin. Şolê me partiya û fikrê partiya nîne niha. Bi şekil am ez bi. Ez nîqaşa waye meşrûê berî 1900 dikim. Tayib. Meşrûê nû çi ye? Hal ya tera meşrûê nû ê hatî mentiqê nefsa wî ye wî meşrûê kevn ser esasê netewî wê şixulin ew na? Na. Eywa manato li vê derê divê tu bi meşrûê nû zanibê çi ser esasî ye û tu haziriya miletê xwe bikê û tu haziriya xwe bikê ser esasê wî meşrûê nû ê werê tebqandin piştî 20 salî dî Tirkî. Sah wila na? Ekîda meşrûê kevin nayên natebqênin careke dî li cem te. Meşrûê kevin ê qewmî ewel şî ser Ewropa tebqandin û piştî Ewropa ji hevdû xistin û şera û keza û ewna Ewropa giha hevdû bû meşrû'l konfederaliyat ê ku di Ewropa hemûyî de. Û meşrû'l konfederaliyat her yekê hifazê ser xusûsiya xwe kir bes girêdayî bû bi Îtîhad Ewropî hemûkî re û tebeqandin ew meşrû serê. Teyib di nefsa fetera ku meşrû'ê Meşrû'ê konfederaliyata di Ewropa de tebeqandin, di Şerq el Ewsat de meşrû'ê qewmiyata dest pê kir. Wilo ya ne wilo yan ez şaş im. Rast e wila ne wila ez şaş im? Bidabt. İzen ew meşrû'ê ku ser Ewropa konfederaliyat û irtibata konfederaliyata wina nefsa wî meşrû'ê wêna ser Şerq el Ewsat tebqên. Meyzêna nefsa berî meşrû'ê federaliyata di Ewropa de meşrû'ê çi bû? Berî meşrûê federaliyeta meşrûê qewmî bû. Û berî meşrûê qewmî çi bû? Kî zanî? Berî meşrûê qewmî di Ewropa de çi bû? Niha meşrûê konfederaliyata ye û meşrûê qewmî berî wê û berî wê meşrû berî meşrûê qewmî meşrûekî dî hebû. Kenaîsî bû, dînî bû, tawaif bû. صح ولا نصحة وحرب الكنائس بو كذا وتقسيمات على شكل كنائسي بو وممالكي بچوچك بو يعني ممالكي بچوچك بون وحموجي ديني بون وتابعي فاتيكان بون وحرب نقبينا كنيسة دبو دوي وقتي ده. طيب امين هاورن ده منطقة شرق الأوسط ده مشروعي قومي أو دولتي ها چكرن بري مشروعي قومي چبو بري مشروعي قومي چبو مشروع الدولة الإسلامية وناكي بود منطقة حمو كده الدولة العثمانية 400 صار وتقريبا الخلافة ونابو نولويا خلافات بونو ممالك بونو بنافي أشخاص بون أوجي عينا نفس أوروبا بس بشكل كدي راسته ولا أنا راسته؟ طيب ومي ورن فرب جريدن فيالي حربا طوائف وكنائس وانا خلاص بو مشروعي قومي هذا شرع عالمي ايه كم ودوام وانا كيجي هبو خلاص بو دوفرا بو مشروعي كونفدراليات تيدا بشكل السلبي يعني حربا أول يا عالمي يا كي ويا دوا تقريبا يكنها تفهم كرمن حتى فرق فترة زمني دنا قبينا وهنا كده كيمبو فرق بالحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية بس فعليا ويك حرب عالمية بو. شما جبركو أساسا نتائج معاهدة فرزاي بون. ده حرب عالمية يا كده. فمعاهدة فرزاي مجال دا دولتك وإنه هناك استراحة بسطينن ونفسي بسطينن وجارك تركي خو آفا بكن ودوفرا جارك دي شري خو بردوام بكن. شري خو بردوام بكن. فإذا حرب عالمية ويا دوا أساسا حربك. تواريت بخويني خوشك وكذا وهنا وت بشوبيني أساسي وأنا كي حربك تاني. إذا مشروعي كونفدرالياتا كوتواري بطبق يعني السر الشرق الأوسط نفسها ويناكي تماما دي. يعني أوروبا بريمة بمرحلة كيا. أوروبا بريمة بمرحلة كيا دائما. لفيدري إذا دولتي الشرق الأوسط إيكو بحثا وينات كان المشروع الإبراهيمي وما مشروع الإبراهيمي وكونفدراليات ومركزا ويناك يكجي ويل إسرائيل بي وياد دوا مثلا ويل أربيلي بي ولود بيجن يعني تفهم كرمن الجوري راق هاندنا ومحللة وكذا وهنا وشغل بينينا بس أجوارت بيجن هنا أو نفس مشروع كونفدراليات إيكو أوروبا بشتي مشروع قومي خلاص بو. لفيدري جمعت شتي خستن جمع حاضري تينا خستن طبعا أكيد أنا ولويا حاضري هري كيد هندروي جهك ودولتها كوتيدا يعني ناين اشترى نابي والله أمي فادا ولا تحمكها بارشكن وأمي في جواناكي بحفدوفكن وأمي دولتنا نوتشكن نا بس أساسي شلو بي كونفدراليات بي هري كيد جهوين هذا طبعا لجوري وثائقي كيفن تليد ميزاني تد مرحلة تليد ميزاني كسر كردا دراسة كرنا وكذا ونا دبيجة كرد غير مهيئين نمهيئين جبنيك وببنى دولتك القومي شما كرد دوي وقتي ده يعني حتى صلاة حصار ونحصد وبينجو نهابو جهة أول دراسة دركت بريدة هزار ونحصد ومش جورو مخابرات بريطاني نفسها وي دراسة هاتك تشيكرن سي اي اي جه مخابرات أمريكي ووثائقي ودركتن وهاتنا سر عندنا بويكليكس ومخابرات أمريكي إيكو ويبخدر خستجي تاتي دبيجيتا تش دبيجيتا كرد نمو هي أن ببنى دولته كذا فلذلك دفي أمواناك تشبكن عم بهلنا دولتك والهندر ويدا وأموا بكنا كاغتك الضغط سر دولتك والهندر ويدا يعني حتى فقرك هي تشد بيجيتا أفي سميث نزا تشيك وتشيكر يونات بيجيتا كورد حتى ولو بشتي فترة الشعور القومي جمواناك الزيدبو دهندروي دولتي كوتيدا اي مركزي أمكارن بهلن انه دولتي مركزي اي رئيسي واقع بك وبنفس الوقت في حال دولتي مركزي اي حلفاء اما جخطا مدركة هناك تكاري صورك كردي تيدا اشتعال بك دجي ويناك جوت كود ويناك فقريني أساسي وينا. طيب لفيدري أزنهاب إيما أم كودري ببن باكور أمي باكور بن صرنا هاكو نوتشيد بيونا أم دبينن هموكا شاري باكا كيكر. Di fetrekê de ku Tirk ji wan re gelekî muhim bûn. Yanî ji salê 80 em ê hesêb bikin heta salê 2016. Di wî wextî de Tirk ji wan re gelek muhim bû. Û berî wêna Îtîhad Sovyetî jî neketibû. Yanî îyê şoreş di Kurdistanê de rabûbana Helf NATO jî wê dijî wêna sekinibana. Fed hûn dibînin di muzekeratê Serok Abdullah Ocalan û murafeatê wî nakê ê pêşiya Mehkeme li Ewropiyê we nakê gelekî behs kiriye û dewletê NATO gelekî şerê me kir. Xisûsen salê notî. Û di manifesto de jî ez dibêjim di wa muceledê talî de jî gelekî behsa Helf NATO û şerê Helf NATO bi war e. Û we dît meyzêne çi kirin? Yanî heta me inu Abdullah Ocalan bi fikrê konfederaliyata ê nû re bû, ê bi nû niha fikrê ku dayî me demokratiyê û konfederaliyata keda mutetabiqa maa meşrueyê ku werî heqîqeten ku me bêjî. Çi kirin? Wî girtin. Û çûn teslîmî Tirka kirin û serê mifte girtin. Teyb sual di vir de. Nikarîbûn wînakê îdam bikin Tirk di wî wextî de. Tirk gelekî bi rehm in yanî û ji bo însaniyetê wana na qerarat welî bû pê. Eno divê rasan hukmê îdamê lexwe bike û tu wînakê îdam jî neke û tu cem xwe jî bihêlê bi siheteke baş û keza we na ji ber ku ev na meşrûekî wînakê heye ne di wextê xwe de hatiye. Beriya niha beriya beriya niha jî ev tiştê henakê gotiye. Ne di wextê xwe de hatiye. Ev fikirê wî û meşrûê wînakê gelekî baş e bes ne niha. We fêm kir? Û şoreşa wînakê ya eskerî şerê wê kirin. Û şoreşa wî ya fikrî şerê wê nekirin. Çilo şerê wê nekirin? Na şerê wê nekirin. Hiştin ku ew fikrê wînakê û ê ku dibêje wanakê ji hepsê derkeve û hate tebandin û bû kitêb û keza û nav milet de hate gerandin. Rast e wila ne rast e? Teyib. Madam dewleta Tirk dewleteke wilo beraz e û dijî Kurda ye û keza, çilo disimhînê nû pirtûkeke Abdullah Ocalan ji hepsê derkevî? Ez ê piçikekî ji wê wesîqê ji we re xwînim. Teban ez ê niha careke dîtirkê vêna kemilênim ya wesîqa Mela Mustafa bêrme bîrê. Mela Mustafa xedematê xwe hemû jî erd kirin ser Amerîkiya di wî wextî de. Û çû Îsraîl û bi Îsraîliya re jî rûnişt û vegeraha. Amerîkiya çi kir? Mecal dane şah ku dama Mela Mustafa bike. Niha gelek wesaiqana derdikevin û na dibê wela Îsraîl jî dama wî dikir ji aliyekî ve û na na Îsraîl ne dama wî nakê dikir bes mecal da şahê Îranê ino dama wî nakê werê kirin. Taban pêşiya dinyayê çilo diyar dibû diyar dibû ino bi îtîbar ino Iraq û Îran dijî hevdû ne feşa dama wan nakê dikir. Na na rast ev tiştê hene. Talîmatê Brîtanî bûn, Amerîkî bûn şara mecalê veke ji bo em dext ser hikûmeta Iraqê kin. Taban sewra Mela Mustafa kengî dest pê kir xwişk û birayanî berêz. Niha berî wênakê jî sewra hebû. Hikûm zatî ne di ehdê Mela Mustafa de ê esasî de ne. Di ehdê Abdulselam Arif de bû. Bes piştî wêna kî hat? Kî hat piştî wî ne? Abdulkerîm Qasim. Abdulkerîm Qasim çi kir? Hat hemû Abdulkerîm Qasim hat hemû şerîkatê Iraqê em mandin. Petrola Kerkûkê em mand. Rabû Amerîkî û Brîtanî gelekî aciz bûn ji Abdulkerîm Qasim re. Di wî wextî de haziriyê şoreşê dihate kirin. Ya Mela Mustafa wina. Rabû îaz dana şayê Îranê dama kê bike? Dama Mela Mustafa bike. Îzen heseb wê wesîqê wana kê hedefa wî ne ku dama Mela Mustafa bikin an ku Kurdistana Başûr çêbibê na. Dextê ser Ebdulkerîm Qasim bikin û dewleta Iraqê bikin ku vegerê bibê esas ji wan re. Çi kir Ebdulkerîm Qasim? Sala wî nakê neqeda hemû qewanînê temîmê û qewanînê nifta Kerkûkê û ê ku dijî Brîtanya wan nakê hatine rakirin. Vegera. Kî herikandin? Emîlê xwe herikandin ku Ebdulkerîm Qasim bikujin. Kî muhawela îxtiyala Ebdulkerîm Qasim kir û hê talib bû, talibê camia di Kuliyetül Huquq de bû, Sedam Hisên fîşek li nigê wî jî ket. Rast e wila ne rast e? Wamîlê Amerîkiya bû. Tayib, kî îstîlam kir piştî Ebdulkerîm Qasim û Ehmed Hesen el Bekir û ewna hukm di Iraqê de? Sedam Hisên ê ku xwest. İnqilabê ser Abdülkerîm Qasim çêkê û fîşekê lê xewî bikujê. Fe ê ku ê ku kete ser hukm de piştî wî nakî Saddam Husên bû. Feîzen ew wesîqa ku derketî û gotî te em ê şoreşê Kurda û miletê Kurd istixdam kin, ne zembê feqîrê Mela Mistefa bû. Ne zembê merê feqîrê Mela Mistefa bû ha. Yanî ê bêrê bêje wela sebebê wê Mela Mistefa bû, xeletiyê Mela Mistefa bû. Na, kî bana? Kî bana ku derkevê di wî wextê hanakê de qerara wanakê wilo bû. Qerara wanakê wilo bû. Ji bo hûn fêm bikin ha. Te fêm kir? Feqîrê Mela Mistefa gelekî muhawere kir bi Amerîkiya û bi Îsraîliya wana. Wexta dît dema wî nakê hinekî kirin di riya şah re dijî Ebdulkerîm Qasim û dûv re dûrî jî Ehmed Hesen El Bekir û Sedam anîne ser hukum, muhima Mela Mistefa li vê derê xilas bû cem Amerîkiya wana. Li vê derê ê herî mezin Îtîhad Sovyetî tedexul nekir û alîkariya Mela Mistefa bike ji bo Iraq bikeve bin destê xwe de Îtîhad Sovyetî. Îtîhad Sovyetî dewleteke gelek faşil bû. We fêm kir? Tehîe çêbû. Rabû çû Amerîka piştî ku dext li ser hikûmeta Iraqî kir wewna ew cibarî anîne masa mufewadata li Cezayir. Di ahdê Hewarî bin Midyen de. Û Şahê Îranê û Seddam Hisên hiştin ku bitefqin û piştî îtîfaqê çi çêbû? Piştî îtîfaqê çi çêbû? Hukmê Iraqê dana Seddam û Xumeynî anîne Îranê. Şah rakirin. Û şerê hevdû kirin heşt sal e. Heftê meyzêna. Di nav salê de Seddam Hisên di heftê û niha de hukmê Iraqê stîlam kir û di nav salê de Xumeynî hukmê Îranê stîlam kir. Şerê Iraqê û Îranê kengî dest pê kir? 1980 piştî wê bi salekî ne sala wa neqediha jî. Sala wa jî neqediha. Heta 88 şerê wan ekî berdewam kir. Tebî li vê dirê kî zora kê bir di wî şerî de? Kesekî zora kesekî nebir. Û ev ne bes min kire nemûne. Taban nefsa wênakê temamen di bakur de jî çêbû. Çi şoreşa Kurda çêdibû dixistine feyde ji xwe re. Taban ille PKK tenê ti cîhetê dema wênakê nekir. Çima? Lano di wextekî de hat dext ser Tirkan re nelazim bû. Yanî meselen ku niha dext ser Tirkan re lazim bana wê PKK jî dam kiribana. A wê bi dam kiribana û rêyek jê re dîtibana, ji kîja alî ve damekê jê re çûbana, dextê li ser tirka kiribana, gihabana gelek mezin tiştine. Meyzêne yekê niha ji min re bêje teyib 1990 şoreşa Kurdî çêbû. Çima li wê derê hikûmzatî dûvre bû federalî. Dîsa jî nefsa wî hikûmzatiya 1975 piçikekî baştir dane wana kê bes bê Kerkûkê wana. Yanî hikûmzatiyekî an federaliyeke seqet dane te di başûrê Kurdistanê de. Teyib ji 1990 ez ê ên me bîra we di tişta û gelek cara min behsa wê nakê kiriye. 1990 91 şoreşa Kurdî rabû û miletê Kurd rabû ku der kete destê miletê Kurd de. Ku der kete destê miletê Kurd de. Heta Kerkûkê jî birin newlo ye. Û gihana hudûdê Tixûbê Mûsilê jî. Ewlawî, bidayeta şoreşê. Kerkûk kete destê wa de wele nekete destê wa de? Belê. Çi kirin? George Bush el eb gota Saddam rabe û teyarê xwe bişixulêne. Saddam di Erbîlê ve derket. Saddam di Erbîlê ve derket. Û miletê Kurd hemû jî çû çiya. Û ew ezma laciîna ya ser hudûdê Tirka çêbû wî wextî de. Tê bîra we newlo ye. Nefsa vê emeliya henakê kengî çêbû? Kengî çêbû ev emeliya? Piştî referandûmê careke dî Tirkê bi sebebê DAIŞ û henakê Kerkûk kete destê Kurda de. Dîsa hiştin hikûmeta merkezî. Û bi Heşd Şabî û Qasim Suleymanî wanakê dîsa werê Kerkûkê ji destê Kurda derxî. Wa girêdan dît. Li vî yarî hikûmeta merkezî bi xedda nezer Seddam bê wela ne Seddam bê hikûmeta merkezî bû. Dîsa hat û Kerkûk ji destê wanakê û ser hudûdê Sûdûa sekinî û ji Kurda re ji Umemê Mutehîdê derketin û gotin xeta 36 ev hudûdê we ye û zêdê wê nake çênabe hûn herine pêş de. Û fêm kir. Ji ber ku tu ne di plana wa de yî ino esasen te bikine iye dewlet na wê te kine cismekî biçûçik û zeîf û nahêlin ino tirabê û te xwe dîkin heta fetreke mueyen meyzêne ji 1990 heta 2003 Başûrê Kurdistanê ne ne iqlîm bû, ne mu'teref bû, ne tiştek bû, keza û na hatî me da wênekê ser wa me'berê ku Tirka wana bû Brahîm Xelîl û xeyra wêna û me'berê Hacî Umran ê ku li Îranê û me'berê wanekê bi aliyê Seddam wana re yanî tîcaret û lo çîk dikirin û keza û na ne ne tiştek bû yanî ne destûrê Iraqî de hebû ne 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 mu'teref bû ne eye tişt heta kengî heta 2004. 2004 bil esas qebûl nekirin di destûrê Iraqê de illa ew ê ku danî te di 1991 de 92 de ew xeta 36 bikevî destûr de jî. û menatiqê di Tirkiyê hiştine navê wê nekên madde mîye û erbeîn muelleq. Nêzî îstikak û kirin. Û hiştin Kerkûk careke dî Tirkê bimênê mieleq nekevê bi tara we wina. Ji ber ku mesalihê we nabê Kerkûk bikevê yan tê tin nebî. Ku Kerkûk dibê di dawê bikê bikevê bi tara we neke yan wê tê tin nekin wê hêlin hemû kiştiya bikê ya me divê divê qismê biçûçik tenê qebûl bikê heta merhela ku werê careke dî Tirkê Kerkûk bikeve tê de wexta meşrû'ê mestir werê ê ku mentiqê hemûkê esasen parçekî. Bes nabê cihek parçe bibê û cihekî dîtirkê wilo bimênê divê ser kar bikin cihê dî jî. Çiqasî teexîr dibê şiklekî dî ye. Dibê temamen mitil Efrîn. Çima me Efrîn Brîtanya weqandibû bi hikûmeta Sûrî wexta istiqlal an Fransa weqandibû gotibûye de ino Efrîn evna mentiqeke tabi'ê min e û ez istiqlalê dime te bil muqabil ino wîsaya min serê bimênê. Te çilo bi Efrîn pê ve girê da yanî ser çi esasî yanî bes hema wilo gotin an wilo tu nezira lê dimeyzênê va Efrîn jî wilo ye me'neto Efrîn jî weke Kerkûkê ye. Birayê min çênabê wilo. Wexta tu dirasetê siyasî wanakê çê dikê wanakê divê ser mu'tayatna mewdi'î û heqîqî wana. Wed'ê Kerkûkê ferq e. Wed'ê Kerkûkê ferq e ji wed'ê Efrîn. Atîfe ne wilo ye, ne bi atîfê hernê de. Tu zanî çi ehemiya Kerkûk e ku bikevê Kurdistanê de? Tu nizanî belkî. Yanî niha ku ez bêjim Kerkûk ehemiya wênakê heye ji hemû bajarê Kurdistanê belkî hinek bixeydin. Tê bê na Efrîn ji me re muhimtir e û baştir e. Na. Kerkûk gelekî muhim e. Û Kerkûk ehem bajar e di her çar parçeyê Kurdistanê de. Û Kerkûk ku kete bin helatê Kurdistanê wana de Brîtanya û Amerîka û keza wanakê wê milyon hesabî vê ceşta re kin. Û ehemiyata stratejî di dinyayê hemûkî de çêdibê. لأنه أكثر منطقة تجمع نفط ji عالمê û dinyayê hemûyê de axir bermîl petrol li dinyayê hemûkî de wê ji Kerkûk derkevî. Axir bermîl di dinyayê hemûkî de. Te fêm kir? Û şerê ku çê dibê di Iraqê û ev çikê hana û Îranê û ew neke hemû sebebê wê Kerkûk bû. Efrîn ji me Kurda re muhim e, ne ji dewletê dinyayê re û vê derê ferq e. Efrîn ji me Kurda re muhim e ku menbereke ku menfezeke me ya behrî çê bibê ka Kurda re. Bes Amerîka ne mihtêcî menfezeke behrî ye, Brîtanya ne mihtêcî menfezeke behrî ye. Bes ji me re muhim e. Bes Kerkûk ez ne behsa wê nake dikim ino ji me re muhim e, ne ji dewletê dinyayê re muhim e. Û ferqî di vir de ye, divê tu ferqiyê bixê va her du mesela xweşik de. Îzan em ê vegerina mewdûê xwe ê gelekî muhim. Heta ku dikaribê. Heta ku dikaribê meşrû'ê nû fêhm bikê ê ku hatiye mintiqa Şerq el Ewsat wana hemûyî divêt vegerê va wesaqa ê ku di muxaberatê Brîtanî û Amerîkî û wana hemûwa taban weke min ji we re gotî tera ne bi sehl e ku me wa wesaqa hasil kê. Gelek jê nekê me hasil kirin ji Wikileaks û min gelek jê ê ku muxaberatê Amerîkî CIA û M6 ê Brîtanî wana kê ku wa derxistin yanî wa got ev wesîqa em derî li serê divekin bes hinek jê me sihandine yanî nehiştine wesîqa hemû tiştê wê kamil ev na mutewefir dikarî vana kê hasil bikê û hinek hene ê ku em dikirin ji înterneta reş deriya umelaên hene va tişta difiroşin Hesab qîmetê wê wesîqa hana. Carna bi xwedê ez wesîqena bi 10 dolara dikirim û bi xwedê wesîqen hana bi 200-300 dolarî ne û bi xwedê bi wesîqen hana heqê wana kê 100,000 dolara jî û 20 200,000 û melayîn jî hene. Heqîqeten ha ji bo hûn werin. Yanî min dîtiye û min bazar jî kiriye. Taban weke min ji we re gotî ehemiya va wesîqê hana no serê sedî sed in. û ev na mucerreb e sev tiştê hene ne ino wilo heya heya la yek karî bikeve tê de bêje wela ez wesîqeyê muzewwer firoş ez bêjim alimê na ne wilo ye weke hûn difikirin ne wilo ye fe wesîqa meselen hene ku me bi 200 dolarî kirî û ev na imkaniyat imkaniyatê dewleta ji wan re dibin yanî divê ciheke gelek mezin dûv ta hebê meselen tu wesîqana no bikirê taban dewlet dikin û vêna dewlet dikin Bes însanekî adî nikarê bike çiqasî wed'ê wî nake çik jî bê. Evna esasî ne. Em ê îtîmadê ser çi kin manato em ê bê ê ku Wikileaks serribandinî û ê ku muxaberatê duwelî jî keşif kirin. Em karin gelek tişta feydê jê bikin. Zanê çima? Carna jê muxaberatê CIA an M6 ê Brîtanî wana derdixin û dibîn ne mewdûê Kurdî Ne wilqasî yanî bi nisbe ji wan re giring e. Fe tu çi dibînê tu di wesîqeke muteelliq bi Tirkiyê an bi Îranê an bi Iraqê feqereke Kurdî tê de dibînê wina. Fe tu tênî. Yanî meselen niha di wesîqekê de pênc cumle hene. Pênc cumle ser Kurda tenê hene. Ê min ew pênc cumle ji min re gelekî muhim in. Ji ber ku ji wa pênc cumle ez dikarim gelek tiştê dîtirkê jî jê derxim, fêm bikim yanî. Li gorî aqilê xwe, li gorî keza. Niha tercema vê wesîqa hene çi dibêjê te? Ya 1959. طبعا من ترجمة جبلية تمتد عبر أربع دول في الشرق الأوسط تركيا إيران العراق وسوريا رغم أن عددهم يقدر ب18 ملايين نسمة إلا أنهم لا يشكلون أغلبية في هذه الدول. تصف الوثيقة الأكراد كحالة جغرافية مشتتة أكثر من كونهم هوية متماسكة مما يعكس نظرة استخباراتية لا فلسفية ترى الوجود من خلال الخرائط لا من خلال الوعي. تنقسم اللغة الكردية إلى عدة لهجات الكرمانجية في الشمال الصورانية طبعا ما تشتزان يعني جورة تافهة هنا بس جوا أمريكية راه نزان فأف دراساتي إيكو دركتني سر ملاتي كرد بالاساس اعتماد سري وين كان جبر كتالي توصيات هنا يعني اي تقرير مخابراتي ده توصيات هنا توصيات شد بيجي ناخذ بعربي بيجي مجارك التركي جبر كوي هناك عرب كوم بينها واستخدام كان بيميزنا معنا مشروع انه كرد نبنى دولة راس طاونا ازين هتشتكي إن ما بيريوا بريك واز بحسابنا كيجي بكم هون دبينن لسر وشانا وقتها مثقفي عربا وانا درت كفن چ dibêjin? Dibê ya axî qarar duwelî nîne ku Kurd bibine dewlet. Rast e wala ne rast e? Xaniqîn Gaza birayê ezîz. Xaniqîn gelek petrol jî tê de bes gelekê wê nake Gaza. Aha. Tera ev gotina we nake rast e. Ev gotina we rast e. Bes ne ser niha ye, ser kevn e. Ji ber wilo mutammin bûn. Ereb daimen mutammin bûn, digotin te Kurd nabine dewlet. Le'nu qarar duwelî pê nîne ku Kurd bibine dewlet. Û ev heqîqet bû. Ne ji feraxekê ev tiştê henekê dihate gotin. Teyib, niha meşrû'ên nû ê ku werê ser mentiqê werê tebqandin careke dî me got konfederaliya weke Ewropa ku beriya wê ne. Taban li Ewropa tiştekî dî nû tê jê re rismandin. Ev ne mewduakî dî ye, dû em ê di heleqeya ne dî de em ê ser wê nake iştexilin. Ewropa tiştekî nû jê tê re rismandin. Ne dengê behs kiriye çend heleqekê de beriya niha bes em ê ferah kin di roj nedî de em ê ser meşrûeyên nû ê ku hatiye werê tebqandin. Taban me got. Ino girtina Serok Abdullah Ocalan bil esas mersûm bû û belakirina fikrê wî nakê de jî bil esas mersûm bû. Şerê ku eskerî bi qeweta Abdullah Ocalan re ya gerîla wana ew jî mersûm bû. Hûn dibînin di pertûkê wî de, di gelek pertûkê wî de hûn çi dixwênin daîmen? Mesela di manifesto de, di murafeatê wî de ê ku qediman di Îtîhada Ewropê re gelekî behsa şerê Tehaluf Duwelî wana kê û şerê NATO ser PKK dike û dema wê nake ji Tirkiye. Û careke dî ez ê ji we re bêjim şoreşê beriya wêna dam dikirin ji ber ku ji wan re lazim bû ku textê bikin. Bes di wextê Serok Abdullah Ocalan û PKK de ji wan re ne lazim bû ku textê li Tirka bikin. Na, bilaks temamen. Ji wan re lazim bû ino şerê wê nabikin. We fêm kir ji min. Îzin ew serê şixulîn ino bila Abdullah Ocalan fikrê xwe derxe ji ber ku fikrê mentiqan we lazim e di nav Kurda de werêne şirandin. Bes bi nefsil weqt ne wextê şoreşa wî nake ye ji ber ku di vê wextê halî de ev şoreşa hinekî tesîr li me dike. Û min got ku beriya di destê min de bê ke PKK di wî wextî de ha Taban ez biçûçik bûm, zarok bûm yanî firza ez wilo min dibêjim yanî ku ez mewcûd bama û di vî umrê hana de û biryar destê min de hate bibana esasen ez ê şoreşê li Qendîlê sekinênim wî wextî. Û ez ê bêhtir îtîmad kim ser şerê fikrî. Çiro şerê fikrî? Ez ê hêlim hemûkî bela bibe di nav kurdê me yî bakur wanakê de û nefsa vî fikrê hanakê bela bikî. Milet hazir kim. Ez ê milet hazir kim û xeyî ênim ji merhela ku werê re. Taban ez karim ji we re bêjim hê wext heye jî. Bes ya tara miletê me çiqasî niha hazir e. Ino careke dîtikê ji meşrûeyên nû bibê parçek jî. Yanî meyzêna heta ku Kurdistana te bû weke Ewropa ke konfederaliyat, meyzêna Holanda, Almanya, hudûd, Nimsa, hudûd neqibêna wan e dîsê jî xweş e yanî. Bi rengekî xweş e. Bi rengekî me qebûl e wilo jî. Û evna tiştekî gelek gelek muhim e. Ez hîn hakevima mewduekî gelekî muhim de. Îro we tesrîha Wezîrê Xaricîya Amerîka sabiq çikekî pawzekî. Çi got? Got Kurd lazim e bibine dewlet. Wezîr Bombîo. Ne wilo bû. We tasrîh dît û me dît sefhatê Kurda bela kirin û di nav hevdû de û keza û ewna û gelekî kêfa me tê ewna. Tayib John Bolton John Bolton Reîs Meclis el Qewmî el Emerîkî sabiq sed carî gotiye lazim e Tirkî parçe bibe û Erdogan însanekî terorîst e û lazim e dewleta Kurdî çêbibe. Ne wilo ye. Tayib ez sualekê ji miletê Kurd dikim niha hûn hemû yekî kêfa we tê. Çima ev bênamûsê ha nake wexta di mensibê xwe de bûn ev gotin nedigotin. Piştî ku dev ji menasibê xwe diberdin hemû va gotinê wilo dibêjin. Kî fêm dike qesda wan hakî çi ye? Meyzêne ev hemû jî dimnê şerê taybet e ku ser miletê Kurd çêdibî. Ev jî dimnê miletê Kurd û nefsa va tewsiyatê ê ku ji muxaberatê CIA derdikeve ino lazim e ino Kurd nebine tiştek û keza wexta tesrîhat tehyîc çêbibe ona ji bo ku şuûr li qewmî hinekî cem Kurda bêne ew nake goravê dine vana. Goravê didine vana. Fekî derdikeve ê ku ji mensibê xwe derketî kongres yekî udwekî kongres heqê wî difiringe di kongres de belkî dengê wî nakê jî nebê û naqedimêne jî bes wilo derdikeve behsa qiyadiya Kurdî. Ev kê didî me gelekî istixdam kir? Ev şerê hana Îsraîl jî. Îsraîl jî gelekî dijî me istixdam kir. We fêm kir? Û ev gotinê ku wana kê derdikevin wana ez dibînim ez tif dikimê de. Çima ez tif dikimê de? Leno ev nake zanim min û şerê bi taybet e ser miletê Kurd e. Teyib ya bênamûs. Wexta tu wezîr xarîciyê bû, tu diçû Tirkiyê û tu dihatî wana kê te ev gotin nedigotin. Wexta tu di mensibê xwe de bûyî. Çima wexta tu dev ji mensibê xwe berdayî nûka te Kurd nas kirin û heqê wa heye û lazim e bibine dewlet û ewna. Hûn zanin çi mana wê nake Reîs Meclis el Qewmî el Emerîkî ku di mensibê xwe de ew gotin gotibana? Û piştî ku tu derketî ji mensibê xwe tu va gotina û tu di kitêbê xwe de diktibênî. Ji ber wilo divê em şiyar bin. Eno ev tiştê ku çê dibin hemû jî muxaberatî ne ser me û hemû jî bi şerê taybet e ku ser miletê Kurd tê kirin û divê tu biferqênî di neqebêna yekî ku ne di cihê xwe de ye û yekî ku ji cihê xwe derket ku wexta va tesrîhatê wilo bidî. Ez ê çi jê fêm kim ku wezîr xariciyê sabiq bê wela ku heqê Kurda heye. Û meyzêne ku Kurd çilo dikevine leyistikê vana de, çilo dikevine leyistikê vana de wexta tesrîheke wilo dike derdikeve. Çima? Ji ber ku em tî ne. Em tiyê çi ne? Em ne tiyê netewiyê ne. Em tiyê welatê xwe ne. Gelek ji me wan e. Fe em gotinê vanakê dibin û em cih de bela dikin li hemû cihê wan e. Ma eno heqê wê ne wa gotina firingeke û ti tesîra wanakê jî nîne nîhaiyen. Fe em dikevine şerê taybet ê ku ew ji me dixwazin. Wezîrê Xariciyê Amerîkî ku dev ji mensibê xwe berda bû şexsekî Amerîkî adî. Gotinê wî ne wele gotinê eye însanekî Amerîkî yê dîtirkê ne xwedî mensib weke hevdû ye. Xwe fêm kir? Ebeden ti firqa wî nake nîne. Heta welew sabiqen wezîr xariciyê bê, heta welew reîs dewletekê bê. Hema tesrîhatê George Bush dîtin piştî ku dev ji hukm berda ser Kurda wana. Tê wexta di hukm de bû. Çima hişt Saddam Hisên bi teyarê xwe û debbabê xwe Kerkûkê ji destê Kurda derxê? 1992, 1991. Mena di hukm de bûyî wextî ne wilo ye. Piştî ku dev ji hukm de George Bush el eb piştî dev ji hukm berda û xilas bû got wela Kurdistana Iraqê lazim e bibê dewleteke musteqil. Me Ibn el Heram te di hukm de bûyî te nehişt. Tony Blair mesela, François Mitterrand. Wala şu sebeb ev saeteke diştexile wexta te lê gotinê beriya niha guhdar nekirin tu nikarî zanibê şu sebeb. Fe ev hemû jî şerê bi taybet e. Ê ku ser miletê Kurd çêdibê û henekê xwe pê tê kirin. Careke dîtirkê gelek muhim e. Careke dî gelek muhim e. Meyzêne. Heke zina te de bê Amerîka û Brîtanya û Fransa meşrûê wanekê heye wê dewleta Kurdî ji te re kî çêkin û tê ling deynê ser ling û tê razayî te re dixeşînî. Ji ber ku tewsiyatê muxaberatî ê 1959 nû niha derketin. Tey tewsiyatê niha çi ne em nizanin. We fêm kir? Tewsiyatê niha çi ne ku dîrasatê ku ser me çêkirinî û ji hikûmetê xwe re siyaseta wê nakê risimandin kî zanî? Kes nikarî zanibê ne wilo ye. Bes dikarê ji tewsiyatê kevin û wesaeqê muxaberata ê berê û hatinî keşfandin dikarê jê feyde bikê new'en ma tu fêhm bikê ino meşrû çi ye. Yanî weke niha min girê da. Min got ewa li Ewropa şerê kenîsa bû. Piştî wênekê şerê dewletê qewmî bû. Dûvra bûne dewletê konfederalî. Li Şerq el Ewsat bûne şerê dîna. Piştî dîn û ewnakê xilas bûn, bû şerê dewletê qewmî, îzen li xutwe li piştî wênakê ya Şerq el Ewsat werê tebqatin konfederalî ye. Li gorî merahilê ku tu lê dimêzînî. Tu wilo karê tiştekî zanibî. Tu aqilê xwe bişoxilênî tu vir bi Efrîqya, bi vê derê, bi vê derê, bi vê derê, tu bi cihekî tirkê, bi hinekî bi tarîxê, hinekî bi dîrokê re tu hemûkî girê dê, tu karê fikrekê jê derxî new'en ma û tu zanibê no wela meşrû'ê nêzîk ê werê û bitebqênê ser vê mentiqa hanakê belkî şiklê wênakê şebîh bê ji vî şiklê ku niha min di eqlê xwe de çêkirî. Belkî nêzîk bê. Ew jî belkî ne nêzîk bê gelekî gelekî bes hinekî nêzîk bê wina. Heta ku dikaribê tu fêm bikî. Heta ku dikaribê fêm bikê û dûv re tu miletê xwe hazir bikê ji wî tiştê ku werê tebqandin wina. Ji ber ku tu ne bi gorî mistewê bê û miletê te ne li gorî wê mistewa ku ew risimandine ji mentiqê ji mentiqê hemûkê re tu nakevê planî de. Meyzêne careke dî ez ê ji we re bêjim. Heta 2016 Kurd ne di planê Şerq el Ewsat el Cedîd de bûn. Û dev ji va mamostayê Te'ban berdin ê ku derdikevin dibê em ê bine dewlet û Kurdistana mezin wê werê û Kurdistana mezin ji ber ku mesalihê dewletê mezin tê de ne û keza û ne bes te zirûfê te ne muheyya in ji ku tu bibê esasel meslehe ji wa re. Zirûfê te ne muheyya in ku tu bibê esasel me ser çi? Kurd yek in? Na. Kurd zimanê wa yek e? Na. Kurd hemû netewiyê wan e ke difikirin? Na. Kurd hij netewiya xwe û gelekî pê ve girêdayî ne? Na. Heqîqet jî wilo ye. Taybet çira wê bine meslehe ji dewletê na wela bibine parçe û dewletok û şerê hevdû bikin û nakê belkî mesleheta wa dewletê mezin xira kin. Fe çima zêwa hakime dewlet bila esas. Wilo ye wila ne wilo ye. İden الوعي الفكري cem miletê Kurd muhimtir e ji hemû planê ku çêdibin. Ku وعي الفكري cem miletê Kurd nebê û Kurd ne hazir bin bil esas û îrada wan nakê nebê kes tiştekî ji te re nakê û kes tiştekî ji te re jî çê nakê. Û hega weke min ji te re gotî tu li hêviya bi dewleta bê ew werin te bikine yek yanî carna sexîf na dibînim dibê ya û Amerîka ku ne ji Amerîka hat Mesûd û Celal birina Amerîka û hiştin îtîfaqê xesbin ma en serê wa yan wê şerê hevdû kerbane wona. Ê me ne tu wek gotinê wilo dibêjê tu xwe tê şênê û tu kurda bi xwe jî tê şênê. Îzen mesleheta wana kê hebû bikine yek. Bes ya tera mesleheta Amerîka heye ku kurdê dinyayê hemûkî bidê hevdû û bike yek? Na. Em li hêviya Amerîka ne heta Amerîka werê Qesedê û Başûrê Kurdistanê bike yek û bi hevdû re rûnin xesbin me en serê we. Em miletê Kurd li hêviya wê ne. Meyzêne sexafeta eqlê me. Te çima em nabine yek? Yani hinek hene bûye rengê hat fikirin. Dibêje te ya û Amerîka û Brîtanya xesbin me en serê me Kurda sibe wê me kê yek û keza û na û çima ji hiş çavê te dikê çavê te şîn porê te zer tu gelekî zengînî çî te heye yanî heta wilo werê û partiyê te hemû ka xesbin me wilo qasî însaniye û wil qasî bi mafê Kurda re ye yanî mesela na na rast e derewa. Pirsgirêka miletê Kurd divê ji mala Kurda dest pê bike û tu ne li hêviya dewletê dinyayê werin û te bikine yek. Teremaş. Divê tu ser xwe kar bike û no tu bibê yek û tu nakokiya hemûka bavêjî di nav partiya de û nav çîka de û tu netewiya xwe bidê pêş û tu bê ew esasê bengeha yekem e û dûv re partî û hemû tiştê dîtir kê tên. Ji ber ku welat, welat û erd û xak û milet ji partiya bihatira. Bi gelekî jî. Partî çêbûne ku xizmeta miletê Kurd bikin û bikevine bir bercewendiyê ku kar bikin bi dewletê mezin re ji bo ku ev welatê hanakê çêbê. Miletê Kurd çênebûye ku bes ji bo xizmeta partiya bike. Yanî wa xizmetê partiyê xwe kiriye ser xizmeta netewiya xwe. Ev tiştekî yanî ecêb e di nav Kurda de. Weke berê eşîret û axa giringtir bû gelekî ji netewiyê wan e. Axa çi gotibana eşîra wî nake hemû ka musteid bûn ji bo wî axayê heqê wî du firing xwe bidine kuştin. Û çûn xwe dane kuştin. Nizanîbûn çima şer jî dikin. Bes xelas axa ye û wî gotiya me şer kin. Fet çûn bi Osmaniya re û çûn bi Vayediyê re û şerê eşîrê Kurda dikirin û şerê hevdû dikirin û bi Osmaniya re şer li vî alî dikirin û li wî alî. Û ev ti feyda wan nakên xerabiya wê heye feyda wê nanîne. Yanî di merhela ku werê de meyzêna Fetrekê de nakokiya partiya û bi îtîbar ku em neketibûne di ber berjewendiyê dewletê mezin ku me bikine dewlet û mijwara şîrove kir berî wêne, nakokiya partiya hinekî alîkariya me kir. Heqîqeten ez bêjim. Çima? Ji ber ku hişt ku dijminê me hinekî tevlîhev bibê. Yanî yek bi aliyê Iraqê girtibû, yek bi aliyê Tirka girtibû, yek Tirkê bi aliyê Îranê girtibû, yek bi aliyê Sûrî girtibû û her wiha di neqebêna wanakê de dizîvirî û yekî dama wanakê dikir. Yanî heta dewletê ku dagerkerê ku erda Kurdistanê her çar paliyê parça jî nefsa muxetetê xerbî tebiqandin ser me dijî hevdû jî. Yanî her yekê Alîkariya terefekî dikir, dijî terefê dîtir kêm eno hemû jî her çar dewletê mentiqê bûn. Bes wexta xeterî çêbûbane li ser wana kê eno eya parçe karê xwe bilind bikê û bibê xwedî tiştek her çar jî kom dibûn û lê dixistin. Wê dana erdê. Bi tîfeqa mezêne leyîstik çilo çêdibû. Dewletê dinyayê min ji we re şerh kir. Eno Kurd îstimal dikirin dijî we hikûmetê ku ji xeta wan nekê derketibane û bi nefsil weqt dihiştin ew hikûmetê merkezî. Ê dagirker ji Kurdistanê wa bi xwe jî bi Kurdan şerê hevdu kiribane. Û hemû jî daîmen bin seytara kê de bû ê mezin bû li banî. Û nedihişt ku yek ji wana terefek te'dey li terefekî Tirkiyê bê û Kurd bûbane dewletek ji parçek ji wa dewletê her çarê ku di nav de. Fewexta didît ku Kurd wê zora cihekî bin ser esasê dewleteke dî Tirkiyê herîfê wa yanekê arî wa dikir, dewletê mezin çi dikirin? Her çar jî dane hevdû digowerin ji bo Kurd narabin û ew nakê tafandine bi hevdû re. We fêm kir?